Te belle madan bekkunore patturu turu. Hukka huni bekkune hoi gelakkoi amar JAC member-uno khetrot hone hi activities gore. Mor prothom olode ei jinissan olode je JAC e, jibine JAC chairman amar Mohendro Babu, tar patte jokke CRDO formation gocche, tar stand-an hi olode, tar demand-an hi olode? Amattun UT lagibo, ADC lagibo, Autonomous District Council lagibo, ST lagibo, PRC lagibo. Se porendi hi olo? Jokke field-ot elo, lami logi, se manuccho TSC anot concern dilo, temporary settlement certificate anot. Edik gurinei latest gelle barot EAC office-ot bile ukko por hinange defense service-otte iye lager. Siyot TSC anot tar JAC co-member-e dam dam signature mari delloi. Tar mane hi ami hi temporary, Changma-une hi temporary agonde Arunachalot, na hi permanent guri agonde? Ta iyen so public-e iyen sinde gorana usit, JAC chairman-or tar netritto ano, tar dimagor huddur song netritto Changma somajje di paribo na no paribo. Karon TSC anot jodi helle jodi by chance jodi helle mane jodi objection no tak TSC anot jodi lolai, helle do amare any muhutte mane idu local ni amare hi lakkun tumi jogoi jo. Inner line permit lage dilak. Inner line permit lage dilakkun, lage dilakkun, jani inner line permit no dilakkun amare se porendi. Se jinissanot. Se loge, jokke iye tar aro ROR bile, mui do no bujong tar ROR hi. Registration of bile right tar hi. Ta mo hoda olode jiyen nahi te do idu jormo oye Mohendro Babu. Hi tar jiyen nahi tar iye hi nange tar iye attiyo sojon dangor borjon un, tar bap ok, putto ok, jetta ok, buro, burogun. Idu hi agendi hi amar vote dibe yon, ST peyon, PRC peyon, na hi peyon? Siyenotte jodi sele, Mohendror Babu, mui iyen no babong, Mohendro Babu Chakma somajcho te lead guri paribo bole. Se jinissanot. Jokke referendum release, sorry, jokke iye elak. Babu, mui iyen no babong. Jibone tar ROR anat. Registration bole right. Hi Changma-une agendi bundo, Changma-une agendi bundo go license peyon nahi? Agendi hi nang PRC peyon nahi? Agendi hi ST peyon nahi? Agendi hi voter odhikar peyon nahi? Mui tattun ei torondi mui tattun janibar sang. Te sette jiyen nahi mui degong, mui do mor jana sutre Changma-une do honodin agendi ama bap ma-une idu hono voter no pan, voter odhikar no pan, se loge aro hono ST no pan, PRC no pan. Bap bhei lok tara manuchunore hidik gurinei burbok banadon, public-ore hidik guri burbok banadon. Tara horonde amattun ST lagibo, PRC lagibo, hintu aam public-e hi obakke? Bana ST noi, PRC noi, amattun UT ole dol obo, amattun state ole dol obo, amattun country ole dol obo, aam public-e hobak, bekkune hobak. Hintu siyen practical ogotte huddur paribakko, huddur no paribakko, siyen ugure hoda ekkan. Ki siyen hi possibility age na nei, se jinisanottun. Arunachalo jodi sele, Arunachal context-an jodi sele, se jinissanot Bodoi Mohendro Babu study gorine no ole, analysis gorine no ole. Idu jidukkun nahi iye agon, iye de indigenous agon. Amare hi posondo gocchon. Individually do je oro sat, mon loilo gom iye sede paron, ekta loilo gom sede paron. Hintu jokke jatgoto olo, jatgoto obo, amatte bekkune dusmoni on. Se jinissanot. Ta mui ei jinissanot sitte mui iye Mohendro Babure iyen ei message-an dibar sang. Tar concept-an, tar iyegan change gorana usit. Se jinissanot hi ROR hi gome guri bujana usit. Iyan hi, ageni hi odhikar peyon nahi, se jinissan tattun gome guri public-ore bujana usit. Ta ditiyoto ke mui ei je jinissan em, je nahi CMO du gelak, eto harbari, eto harbari se jinissanot, without any preparation-ot gelak, je jai, hi olak hudi, amattun biometric census lage, amattun iye lage. Ta biometric census ubot bebohar guribak, ubot iye guribak, umule amar iye Rupsing Babu gome gurinei byakka guri di gelogoi. Ta sette tarattun honal se leadership-or quality ane, just bana iyen lage, ubon lage gurinei public-ore hi hodon mohora banadonde ei jinissanot. Jiyen nahi dega jar ki land survey anot, land survey anot. Suppose, for example, Josonapurot, adamot, originally patte hokke 72 families, 72 family hinange record-ot agede, 72 family-re ami Josonapur sigunore jaga dei. Helle jokke survey an guribak, ettoman village survey guri erai, Government ettoman nele bode ei Josona bode ettoman jaga age, tar mane 72 family re jaga diye de, ei jagagan sette bad bagi jiun nahi bare jiun nahi encroach guri agon, bare iye guri agon, Morokko nala ok, Sugo nala ok, hi Silom bar ok, aro onyo ini ok, sigun tumi bekkun toma iye adamor somogi. Bana bile Josona borot noi, anek adamot sik guri budo se record-tan thebo tara adot. Te hintu manuchun bari jadon de, government-e siyen hono sengano count nw gorer. Similarly, jenne bar bar jenne Pema Khandu AAPSU Foundation Day idu hojiyegoi, idu Arunachalot indigenous land-ot Changma-une boi thei nw paribak, ami government-o hoda hor bilinei. Tar mane hi, relocation guribak. Se loge continue mute jokke tara mili lakkoi ekdin porendi CM-e hi statement dilotte, iyen indigenous land, iyot Changma-une hono permanent na hi nange, siyen boi nw paribak. Se hodagan gome gurinei CM-e holo. Se jinissan tarattun jodi netrittoan jodi capacity thedo, tara tactfully CM-ore tara iyegan counter dibo lakkun. Se jinissanot. Te ikke AAPSU-r jiyen nahi statement ejer bare bare. Karon land survey-ano AAPSU-r pressure-e land survey-ano olode. Te ikke jiyen AAPSU aro statement ade 2 maj porendi, 2 maj bidirendi, ultimatum dede, 2 maj bidirendi Changma-un iye jinissan relocation gora ok, aro iyegan Changma issue-bo solution gora ok. Tar mane hi? Tara already hoi agon, idu amar, ami jaga di nw paribong bili, permanent rage nw paribong bili. Siyen buja jade tara relocation gotton. Se loge ikke dega jatte ama manuchune sat dedon. Ta sette mui ei jinissan ei moddhome mui tarare message ekkan dibar sem, tara siyen gome gurinei sinde gottok, se jinissanot aam public-ore burbok nw banadok, karon lare guri dega jar ikke action-an dukkoan Changma-unor pudi ebo. Dukko mote sukkan nei ar. Te ikke je, jiyen nahi AAPSU president ekkan statement dilo, se jinissanot mui amar jiun nahi intellectual agon, intellectual agon, amattun AAPSU-unore hidikkun tactfully ekkan counter mara jai, se jinissan amattun sinde gurinei jadi madi gorana usit obo, se jinissanot. Karon iyen jodi no ole Chakma-unor dukkan bade sukkan nei hono. Te lamba suro hoda no honei mo hodan iyot saj golung. Thank you.